Abierta para recibir noticias e informar al público en áreas designadas. Esta es K20FZ, Univisión 20. Nosotros continuaremos en servirle en el norte del Valle de Sacramento. Si usted no está en esta área, contacte su estación local para proveerse de noticias e información. Usted está escuchando el servicio del sistema de alerta de emergencia del norte del Valle de Sacramento. No use su teléfono. Las líneas de teléfono deberán estar abiertas para uso de emergencia. El sistema de alerta de emergencia ha sido activado.